As-sabi'atu anna fihi syaghlal qalbi wal badani bitahsilihi awalan, bitahyi'ihi tsaniyan, tsumma bi aklihi tsalisan, tsumma bil firaghi anhu wa takhallusi rabi'an, bisalamati minhu khamisan, bi an tabdu'a minhu afatun fil badan, bal afatun wa ilalun fid dunya. Wa laqad qala sallallahu alaihi wasallam, "Aslu kulli da'in al-baradatu," yakni at-tukhamata. "Wa aslu kulli dawa'in al-azmanah," yakni al-ju' wal himyah. Ya, nyang ketujuh. Nyang ketujuh, akibat daripada geutanyoe peue? Troe peudeuk. Ha, troe daripada fudul. Ya. Ha. 10 boh peunyakét nyang lahé daripada fudul halal, daripada tapajoh nyang leubeh-leubeh, yang tidak memerlukan yang lebih daripada kebutuhan, yang akan menimbulkan 10 boh penyakit. 10 boh penyakit. Ya. Ha, kalau bukan. Nyang padub boh penyakit nyang ka lheueh? Nam. Ha, inoe berarti peuet boh treuk. Ha, dah peuet boh treuk kalau ada inoe. Nyang ketujuh. Nyang ketujuh, sesungguhnya padanya, ha. Ha, padanya banyak makan, leumpeuen ju dikheun. Ha, meunyoe banyak makan, agak halôh, meunyoe leumpeuen, paih gasa bacut, mampu. Nyang ketujuh, bahwa padanya banyak makan, leumpeuen, itu bimbang até. Gabu até teupeujeuet. Apa gabu até? Karena tanyoe le peureulée. Na nyoe katan jih, na jih katan jih. Mam hana le pulang nyan aju. Selesai, penting jih, selesai ka troh lam pruet, jih ka selesai. Ya awak Mesir nyang pajoh ruti bacut. Awak Arab pajoh ruti bacut. Ya, jieb ie zam-zam. Keumang ju ruti lam pruet. Selesai masalah. Ha? Tigai saboh gajah. Ya, di tanyoe hana. Macam dum. Picit nyoe, picit api, picit, hana keupeue picit-picit dum. Meugabuk teumeurot teuh Eropa. Ya. Imnoe tanyoe lé makan, sibuk até teuh uroe. Dan sibuk badan. Dengan apa? Dengan mentahsilnya makanan. Kali pertama ilée. Phon lhée sibuk. Sibuk untuk tamita. Kata tahsil, tamita, pana, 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 tameuranteueb-ranteueb. Makanan kana, buta bloe, bogobi, pokok kana. Nyan pertama. Nyang kedua, dengan tahiyah, dengan tapersiapkan makanan, tatagun sama lado, tatagun nyoe, tacah katée meutok ka dua goe lé. Dua goe biru. Pertama tamita, kedua taolah. Nyang keulhée bi akli, ha, dengan gabuk ngon tapajoh lah. Leubeh-leubeh sikét igoe teuh. Hana igoe lom, teuma keunoe plueng keudeh. Igoe silapan. Padub goe ka hék nyan. Nyang keupeuet bil firaghi anhu. Ha. Dengan firag selesai daripadanya. Ha. Selesai daripada makanan. Bah, darah jaroe. Nah, iya hana tapajoh bu, hana payah rhah jaroe. Tasampôh, jadi tasampôh, dia tasampôh. Ha, wa takhallus, melepaskan diri. Ha, beuna melepaskan diri. Dan melepaskan diri, hai baba kan payah tajak wie. Ha, karena ka peunoh maidah, ada tapajoh bu, ada jih, jaweueb usi. Oh, nyan keuseulamatan dari mana? Kiban cara makanan nyoe beuseulamat. Nyan, beujeuet keu asoe, pajoh pisang, pajoh putéh. Wa khamisan, nyang keulima, bahwa lahé daripada banyak makan peunyakét-peunyakét pada badan, bahkan peunyakét-peunyakét dan peunyakét-peunyakét lam donya. Limong boh nunggu gabuk, super gabuk dia meunyoe le makanan. Tapi meunyoe hana le makanan, sapeue pih, pun hana teuhap ka selesai. Jadi, ha, kan? Ha, tapi meunyoe le makanan, Gabuek keudeh. Padub boh gabuek? Limong. Phon bak tamita, bak taolah, bak tacnah, tatagun, tapajoh, teuseuleusoe daripada nyan, ka tarah jaroe, dah jauh isi, ka ini, ka itu. Kiban cara seulamat geutanyoe daripada makanan nyan. Ha, beuistirahat teuh. Ha, lheueh nyan ka peunyakét-peunyakét bak badan. Ha, jadi leubeh göt nyan keu bèk le. Mata minimalisir nyan bèk le, bèk le gabuek. Nampak? Hai nyan memang hana terasa lom, karena hai nyan punggong lam krueng, babah lam krueng, punggong lam krueng. Tiep buka jak u dapu. Ha, tiep ban teekspor jak keudeh u. WC ka hana gabuek sagai kan? Ha, tapi watèe tatanggong jaweueb teuga teungoh, nyoe ko. Ha, ya. Hai, benda. Hai, benda. Ha, putar ban peukon. Nyoe tamta ka hék bak tatagun. Leubeh geuh hanjeuet tatagun, teutap leumak kuah ka jeuet keu minyeuk. Hék, teutap jeuet ka angoh. Teutap pajoh lom. Tapi nyoe ka geupeugah nyoe teori, Teungku. Teori. Laqad qala sallallahu alaihi wasallam, sungguh berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aslu kulli da'in al-baradah," asai, ya, sumber tiap-tiap penyakit adalah baradah. Ya, nyan keuh pakon ureueng Arab hana le sakét. Ya. Hana, karena geujaga kon ngon peutunyok daripada Rasul. Ya, bahkan lam saboh cerita, raja Mesir dikirim dua droe ureueng kepada Rasul untuk jaga kesehatan Rasul. Ya. Dan bila miet sidroe jaga kesehatan Rasul hantom peusék droe Nabi. Ahai hantom lakèe woe keudeh. Hai pernah sakét, mai Nabi pajoh bu batèe deuk. Ya, pajoh batèe troe. Ya, nyoe kon, batèe troe dah pajoh bu. Kapah jih, tapeumpah batèe, batèe keuh sumpah. Enggak beutôi. Ha, dengar. Jadi, peue asal tiap-tiap sumber penyakit? Baradah. Padum arah? Nukha arti at-tukhamah. Tukhamah. Bimakna ta'am ma'idah. Ha, yaitu ma'idah prangkreas, bukan prang, prangkreas. Artinya, wa khamah maksud inoe, makanan yang berat dalam ma'idah, maka lemah ma'idah hai mama. Maka timbullah penyakit. Penyakit mah, penyakit mah. Nyang keu sinan pun sakét. Maka sakét mah, dari sakét mah, sakét majum sakét. Karena faktor makanan. Teuma teuh asal, ban sumber tiap-tiap ubat, hana payah jak rumoh sakét jih. Ya, dan asal tiap-tiap ubat, dawa, al-azmanah, azman, azma, apa kan? Azmatu. Ya, al-azmatu, yakni ju', beujeuet, wal himyah, menjaga daripada makanan yang melarat, bèk pajoh. Nyang keu. Pertama, sumber penyakit ka teupeue, supaya mat tajaga. Sumber ubat pih tateupeue, supaya mat tajaga cit. Ya, meunyoe sumber penyakit geutanyoe supaya bèk taterjun keunan, bèk terlibat keunan, sumber ubat pih meunan cit, supaya mat tajaga kelestarian jih. Jadi, peue asal tiap-tiap dawa, ubat, azmatu. Peue arti azmatu? Al-ju' wal himyah. Ju' beudeuek pruet. Wal himyah menjaga daripada, antisipasi menjaga daripada sebelum kena. Beuna pengawasan. Ya, keempat. Nyang keu himyah. Pakon geuboh masker? Himyah. Peue him? Himyah. Ilôn ayo keu nyang ya Tuhan. Bubek, kabuk that ma. Bèk buta keu gob rang kapua. Keunyan, nyan nyang buat aslu kulli dawa al-azmah. Yakni al-ju' wal him, wa himyah, menjaga sebelum kena. Ampun. Nah, termasuk pakai helm, pakai masker, cuci tangan, belum jarak. Itu semua himyah. Hana setuju, pai peubuet lam bèk, pai ulok-ulok buet gob. Ya, keempat. Hai nyoe hasya, hai nyoe hasya, bèk peubuet na riuk, tapi nyoe haba Nabi. Apakah masker itu himyah atau bukan? Himyah lagèe haba Nabi. Nyang meunan. Nyoe kon haba Nabi lagèe heuet keu nyan. Pakai helm apakah himyah atau bukan? Himyah habéh. Nyan sinan, sinan. Peugah batèe beusoe ulèe salah gob. Ha. Nyan ngon, peue kheun Nabi, "Aslu kulli dawa azmatu." Ya, peue azmatu, ju' wal himyah. Aslu kulli da baradatu, yakni at-tukha, itu lambung ataupun mah, ataupun maidah. Ha. Makna anna ta'am yasqulu, makanan brat apabila di maidah. Watèe le that makanan bak maidah, fatadha'afu, leumah maidah jauh daripada mengunyahnya. Han keumah giling, pawe joh napah na. Jadi lagèe miseue geutanyoe giling padé, kewa buet tapi padé leubeh le. Fatahdusu minhu da, ada maka timbul darinya oleh penyakit. Peue penyakit? Nyan keuh lah asam lambung, asam ini, asam itu, pokoknya sakit mah lah. Bahagian sakit perut keuh. Nyan keuh jaga aja bukan. Kampung. Ha, ka? Nyan di dalam geupeugah lom. Hadis Aisyah lom nyoe. Abar. Ha, azmatu dawa. Nyan, di azmah, yaitu deuk dan himyah adalah obat. Maidah baitud da, maidah lah rumoh penyakit. Ha, awidu badanan ma'tada. Beuradat lé gata akan badan. Selama ada apa yang beradat dia, peue nyang biasa adat nyan tapeuadat. Bèk tapajoh nyang hana meuadat. Ha, kampung. Hai ka? Oh, liang qala Wahab bin Munabbah, ajma'at atibba, telah ijma segala sahabat atibba, doktor-doktor global, doktor dunia. Nyang ubena atibba, ahli-ahli medis ka sepakat ala anna ra'sa tibbi himyah. Oh, apa? Ha, ra'sa tibbi, ra'sa tibbi. Apa itu ra'sa tibbi? Ulèe ubat. Ha, artinya kepala apa? Kepala obat. Ha, ra'su tibbi himyah. Ha, hi, peue kheun himyah dia menjaga dari penyakit itu ra'su tibbi. Ha, ya kepala ataupun, ha, peue kheun kepala tibbi, kepala medis, kepala tibbi, kepala, ha, ban peue kheun, ha, kesehatan, modal kesehatan. Ha, sumber kesehatan, ha, adalah himyah. Jaga beuleue teungku nyak, berobat sebelum, menjaga sebelum sakit lebih baik daripada berobat sesudah sakit. Nampak mandum ni? Ha. Ha, kalau wa ajma'at al-hukama, sepakat ubena hukama, ahli-ahli hikmah, ala anna ra'sal hikmah as-sumtu. Ha, kepala daripada hikmah adalah diam. Ha. Nyan keuh kepala hikmah diam. Meunyoe taiem nyan berarti kita sudah menguasai kepala hikmah. Ha, hana le tapeugah haba. Ha, keempat. Ka bina. An Malik bin Dinar. Ha, daripada Malik bin Dinar. Ha, annahu kana yaqulu, "Ya haula'i, la, laqad ikhtalaftu ilal khala'i hatta istahaitu min rabbi bisababi kasratil akli. Faya laita anna Allah ja'ala rizqi fi hasatin amusuha hatta amut." Nyan laén lom cerita. Ha, kata kurang. Daripada Malik bin Dinar. Ya, ya, Malik bin Dinar. So, Malik bin Dinar nyan Al-Basri, maula Bani Usamah bin Lu'ay bin Quraisy. Aliman, ureueng alim zahid, banyak war'a, qanaah, la ya'kulu. Hana geupajoh illa min kasbi, dari kecuali daripada usaha pajoh kan. Ya. Hana geupajoh illa min kasbi, dari usaha, hasil usaha, hasil karya. Nyan keuh beujeuet berkarya nyoe, bèk taharap tagob. Beujeuet tapula nyoe, tapula padi, beujeuet tajak tong tukang, ya, beujeuet pekerjaan. Karena makan dari usaha itu salah sebuah daripada perbuatan ureuëng zahid. Wa kana yaktubul masahif bil ujrah, ada ia geutuléh mushaf deungon ujrah, ha, geutuléh. Nyan jurnalistik. Na goe-goe tuléh ban paper, ngon nyan geuudép nyan. Keempat, geutuléh mushaf bil, berarti hasil karya. Hana geupreh lagoe jok. Nah, ia beujeuet tanyoe. Paling hina bak tanyoe teungku, teungku hanjeuet buet. Nah, dek peugah di gob, oh, pane na, nyang geupeugah keu proyek nyoe, proyek. Kon, karena dia hanjeuet buet. Tapi meunyoe jeuet buet, jeuet taseumula, jeuet tazarah, jeuet tameutukang, jeuet ini, jeuet itu. Nah, na hasil sinan walaupun paling pina, tapi tidak menonjolkan kepada yang, kepada apa lain. Nah, nyang keempat, kampung. Oh, bèk watèe ka tausaha tapeugah panti-panti nyoe keu aulia. Nyoe toh aulia. Watèe aulia beuduek-duek keu aulia nyoe. Ya, geuduek lé geutem, tiat-tiat lé penggrik lé gob. Pane nyoe deungon tu. Aulia nyoe baik, ada yang berusaha. Nah, kalau nyan Malik bin Dinar nyan, Al-Basri. Ya, Maula Bani Usamah bin Lu'ay Al-Quraisy. Ureueng Quraisy, ureueng Habib lom. Ya. Nyang keu Habib-Habib tu le pengusaha, pengusaha parfum, pengusaha atar miata. Nyang sugoe-sugoe. Ya, nyang buet Habib ban geudagang miata. Ka lom. Ya, ya. Peue peugah nyoe? Tho bunoe lé Malik bin, waruya ka. Peue buet Malik bin Dinar? La ya'kulu illa min kasbih, hana geupajoh kecuali dari tolen, dari usaha. Dia pengusaha, usaha. Usaha meurot nyang layak watèe nyan. Wa kana yaktubul masahif bil ujrah, ada ia geutuléh ia akan masa-masa deungon geumita ongkoi. Oh, tuléh Quran ongkoi, hai pun makan jerih gob. Ha, kampung. Keempat, dan geubeuet Quran geutuléh. Ha, geutuléh masa, geutuléh masa. Berarti mesin cetak. Ha, cetak alami, ha. Cetak pun kon cetak modern, cetak droe geuh. Ha, waruya anhu, diriwayatkan daripada nyan, qal, qara'tu fit Taurah, geukheun lé Malik bin Dinar, innal ladzi ya'malu biyadi tuba limahya man. Masya Allah, kalon. Ulôn baca lam kitab Taurat, peue geutuléh Taurat, innal ladzi ya'malu biyadi tuba limahya wa mamat. Sesungguhnya orang-orang yang beramal ia dengan tangannya, ha, dia bisa berkarya, jadi pengusaha. Tuba, bahagia sekali bagi hidupnya dan bagi matinya. Ha. Geupujoe geutanyoe lam kitab Taurat, hai Teungku. Nah, ureueng-ureueng nyang udeb gobnyan biyadihi, dengan hasil tangannya. Nyan keuh bèk beuo. Bèk beuo, nyoe masa tabeuet beuo, kalon tengok, ya. Ha, kalau meunyoe masa teungoh tabeuet ban Jumat, insya Allah Jumat geutanyoe. Teuma teungoh tabeuet beuo, meunyoe gadoh taéh, teungoh jeuet tukang éh. Hasé ju peungeugah. Kai tengok éh saba, di aneuk éh saba. Kai saba, di inong éh saba. Leubeh inong leubeh inong. Ha, kai peunoh deungon pohon kemewahan, kemewahan. Lakoe hana apa, jawab pengadilan. Cre, kai tengok. Dah inan ku meunyoe cre lé inong. Geutanyoe cre lé inong biasa, tapi meunyoe geutanyoe cre lé inong, hina, dijeuet ék du langèt keudeh lé inong. Ambom nyang peugah nyan. Ha, ya, ya, tiep-tiep, ka durhaka keu lôn. Han patéh lôn. Ha, itu orang dah patéh jih, dah fikir. Ha, nyan keuretak. Jadi, peue peugah lam kitab Taurat, "Innal ladzi ya'malu biyadihi tuba limahyahu wa mamati." Bahagia bagi hidupnya, bahagia bagi mati. Ha, nyan tho ka, tho kheun. Kheun nyang geubaca lam kitab Taurat. Rupanya Taurat dipo antara Nabi Musa, ju umat Nabi Musa Bani Israel. Nyang keu Bani Israel jadi adalah pengusaha. Karena lam Taurat kan geupeugah, "Tuba, innal ladzi ya'malu biyadihi tuba limahya wa mamat." Nyang di karya-karya le industri dipo ata Yahudi. Ha. Lagèe bak geutanyoe sinoe ban di Indonesia. Nyang ubena ubat mandum atra Yahudi. Kecuali air mancur dengan tengah tani. Ha, nyan na. Air mancur dan peue saboh treuk, colak angin. Nyan tipe. Nyan ata ureueng Jawa, ata pribumi laén. Aduh, tuan sulfavirus ata Yahudi. Ha, ubat-ubat mandum ata Yahudi. Minyeuk reue ata keunoe. Minyeuk reue, ya, majun. Nyan ata keunoe. Majun, minyeuk reue. Ha, ya. Ubat glum, barang kuweuh, nyan ata keunoe. Tapi laén ubat-ubat baba. Nyan ubat walé pajoh inoe sini, 18 ribèe nyoe kuliah. Ubat jantung. Ata Yahudi peugöt. Ha, 18 ribèe sini, siuroe 40 ribèe keu ubat ata Yahudi, tijok Yahudi. Ata peugöt na. Nyan nyang resep peugöt. Nak ubat rot na, boh jantung minta. Habis ubat. Empat. Kalon. Kalon nyan. Peue lafaz dalam Taurat, "Innal ladzi ya'malu biyadihi wa lahu maqama manaqib adidah." Baginya Malik bin Dinar manaqib, kelebihan-kelebihan keutamaan yang berbilang-bilang dan bekas-bekas yang syahirah, peninggalan-peninggalan yang populer. Deuh that-that kan. Mati gajah tinggai gading, mati limueng tinggai kuring, mati ureueng tinggai jasa. Ha, tinggai jasa. Deuh that-that jasa tinggai lé Malik bin, tuwuffiya, diwafatkan pada tahun 131 di Basrah. Ka qabla ta'un, reugohlom peunyakét ta'un, reugohlom corona masa nyan. Buya Sirin. Reugohlom peunyakét ta'un. Reugohlom masa corona masa nyan di Mesir. Karena watèe di Mesir, di Basrah na diserang oleh ta'un. Keempat. Keempat. Bukon lé Malik bin Dinar, pidato, "Ya haula." Nyan pidato. Pidato soe? Malik bin Dinar. Hai mereka-mereka ahli Basrah, laqad peue? Laqad ikhtalaftu ilal khala, aku pulang pergi ke toilet. Ha? Ilal khala, lôn pulang pergi ke toilet, hatta istahaitu, sehingga aku malu dari Tuhanku dengan sebab banyak makan. Coba kah. Ngon ilôn na peuet-peuet jak bak toilet. Ya, ha, ni gob biasa bak toilet siuroe sigoe, ilôn hana. Ban hana teudoh jak bak peue kon? Bak WC. Pakon? Sehingga malèe lôn Tuhan karena lôn pajoh bu. Nyan keuh jeuet. Itèe bangga teuh ngon tajak toilet karena göt jalan berarti. Igob malèe geuh. Maka geukheun treuk, seakan-akan gobnyan susah jadi manusia, pajoh ngon bu nyoe jeuet keu makanan. Faya laita, wahai mudah-mudahan aku. Sesungguhnya Allah menjadi rezekiku dari anak batu yang aku hisap akannya batu sehingga aku mati, paling setuju. Teukeudi na geubri rezeki droe batèe nyang teukupiak ka selesai nyoe kan. Ha, teukeudi lôn geubri rezeki lala ni ba. Teh, até beungoh liah siat selesai. Loro coh liah siat selesai nyoe kan. Loro pi pajoh, beungoh pi pajoh, seupôt pi pajoh, malam pi ie sirap. Maka siuroe peuet payah tajak WC. WC-WC bukan jalan tersumbat. Ya, nyang gara-gara banyak makan. Maka nyan malèe kepada Allah karena le that jak WC, Baitul Khala. Ha, karena Baitul Khala, karena sebab le makan. Maka teukeudi miseue, mudah-mudahan lôn teukeudi neupeugah lé Allah Taala rezeki lôn dari batèe lôn puap mantong. Watèe beungoh lôn piep mantong, piep ngon lidah. Ha, nyan pabak sampai maté, sampai abu-abu, nyoe leubeh seunang. Ma peutambah ka geuba lagèe nyoe. Summa la budda fi hadhil jumlah min talabid dunya wa tami ilan nas wa tadyi'il waqt bisababil akal ma lam yakhif. Kemudian tidak boleh tidak pada ini jumlah yang telah aku katakan daripada menuntut dunia. Karena nyoe le that pajoh bu peureulèe dunia dan tum'a kepada manusia dan sia-sia watèe ngon sebab le bu, ngon sebab banyak makan. Ha, ma lam yakhif, selama tidak takut ia. Nyan keuh. Jadi, maka peureulèe tanyoe tamita donya, tamita pangkat, tamita derajat, tamita peureulèe keu malèe makan, meunan cit loba keupada nyang na bak jaroe ureueng. Sia-sia watèe karena makanan, di kasratil akli karena le makanan. Selama gohlom ma lam yakhif, selama gohlom ban sampai kepada tingkat khawatir. Ma meunyoe ka tatakot nyoe, pajoh. Tapi meunyoe hana mantong normal, hana lom tingkat takut, ha, nyoe keuh payah tamita nyoe. Maka deungon tamita nyoe habéh sia-sia mandum, sia-sia watée. Maka leubeh gét bék le makan. Kon han bi makan, bék le. Ya, maknanya keuh, bék le, bék mangat tategun. Ha, kurang masak mantong. Ya, kan? Dakwah, beukuah, musoh beukuah, ya, bék mangat lah. Ya, meuna mantong, beulagée bu rumoh sakét. Ya. Nyan tabeue lé. Ha, na, di saja tabeue bék le tapajoh, tatamah sira ka le tapajoh teuma. Ha. Ibu tabeue lé hana apa kon hana peudah. Tatamah sapi keudroe di na tapeucit. Jadi gob bak rumoh sakét gob tertib nyan. Nyang penting, ha, pajoh halat bu, halat bu hana teunaga nyang itu analisa tanyoe. Karena nyoe leubeh bak dokto pih sapeugah droe teuh. Bubur rumoh sakét. Ah, tabeue. Leubeh jak tamah sira cuma ék pajoh bu mana teunaga. Nyan keu cupo, ya, keu cukak. La ada reupue nyan, bu jauh blang. I dokto cit ibeuet nyan. Hanjeuet le makanan ureueng nyoe. Nyan beuleuh makanan. Ka urang beutolak belakang. Nah, i ka cara ngeuteueng dokto. Igob habéh umu bajak sikula. Itu hana pengalaman-pengalaman iblang. Hai nyoe berarti ada tam belum pun. Ha, ban bergerak siat lagée Honda, ada tabô minyeuk, iplueng siat nyang ka pusoe lom. Iplueng-iplueng, pi ban pusoe. Kenyang? Ya, meunan cit ureueng. Bu ék tapi bu tapajoh, tapi nyoe mamèh tamah na geuteupeue nyang pandai-pandai na geutaka. Bukti mamèh bak saka. Hai, karena pemahaman droe guru gampông na. Nah, nyoe bék. Meunyoe masalah kesehatan serah pada doktor. Ma bék payah doktor. Nah, jak bak ureueng meurajah keunoe ma geupru-pru droe. Deuh peugah lagée nyoe pantan that keunong jarum. Hanjeuet keunong jarum mi, karena jarum nyoe beusoe. Nah, hanjeuet keunong jarum. Tuan jih nyoe kalau nyoe teupru-pru, hanjeuet cit. Hai, kepercayaan droe. Karena cit dukun lagée nyoe cit keunong jarum. Karena jarum binasa that. Ingat cocok keudroe. Ka, wasaminatu yang kelapan, akibat daripada banyak ma yanaluhu min umuril akhirah. Nyan, yaitu, nah, apa kan? Barang-barang. Ha, yang kelapan daripada penyakit 10, ma yanaluhu min umuril akhirah. Barang-barang yang capai ianya banyak makan akannya daripada umur akhirah, yakni daripada bagoe-bagoe ukubah. Wa syiddatil alam, wa syiddati zakaril mauti, dan sangat sukreut maut. Nyan akibat daripada le makan. Daripada le, hai watée le pajoh bu, keungkam di até teuh. Watée di até, apa, ban brat that watée sukreut maut, pakon karena itu hana le imat, hana le ingat kepada kalimah. Nah, mana? Ha. Kenapa kon na gob peugah dari riwayat daripada hadis, "Inna syiddata sakratil maut ala qadri ladzati dunya." Ya. Ya, karena apa kan? Karena bahwa sungguh brat that sukreut maut ateueh kadar lazat dunia. Brat lazat, brat sukreut. Di lazat, di sukreut. Sukreut peue? Sakarat, mabuk. Ha, mabuk maut, mabuk keuneuk maté na, nyan mabuk ilée. Nyan haru-hara ilée, geurah ilée, deuk ilée. Ya, mungkang-kang ilée. Nyan sukreut maut nyoe meunurot keuseunangan, meunurot peue? Lazat. Le lazat, brat sukreut. Di lazat, di sukreut. Terasa singoh, terasa singoh na buah. Mandum terasa. Nah, makanya meunyoe sukreut maut supaya brat-brat that, beudit lazat peue? Beudit lazat. Ngon peue lazat? Beudit lazat bak makanan. Bék empat cukup lima sempurna. Puji enam ada, ék katuh, ék peuhon. Ék kiran, ék ka, teungeut bu ka jeuet. Ha, meucéh mangat, beumangat that keudeh. Bék sampai beumeunan, ini beumeusitu beumangat keudeh. Macam nyang datang bak teungku nyoe peue, teungku lôn peulaku supaya mangat pajoh bu. Alah, buah bu. Bék meunan peulaku ju keu teungku, hana mangat teungoh ju pajoh mangat. Ya, meunan. Ya, keempat. Itu kan taba teungku rumoh. Oh, nyan peue, tadi peue teungku, peue masakan nyang beusép neupajoh bu droen. Nyan ini, nyan di ureueng pih meuhanam-meuhanam geupajoh teungku buleue pih hana mangat. Nyan mandum tuba teungku. Nyan kawan, nyan meunyoe jak balek bèk mangat, bubèk mangat keu teungku gimana. Kan, nyang peureulèe di geupeugah-peugah bagoe hana mangat, malèe di nyan, berarti nyoe keu malèe keu manusia. Nampak? Ampôn, ha? Tapi ngon lakoe mangat main micok kuah peudua ada tulèe tu. Nyan laén lom. Ya, ada nyang keu laén lom ka. Jeuet masalah. Nyan meunyoe lakoe mangat pi keu gob nah. Ya. Nyang keudroe tu bèk mangat. Karena meunyoe mangat dan tulông maksiat. Maka kecuali keu keudroe nyoe mangat bacut. Nyan kan tulông maksiat aku hana peue-peue biuk, biuk hana masalah. Nyan keuh kiban peugah Nabi, "Syiddata sakaratil mauti ala qadri ladzati dunya." Sesungguhnya berat, sesungguhnya syiddah, berat sakaratul maut, mabuk mati, itu atas kadar kelazatan dunia. Makanya, "Faman aksara min hadhi, aksara lahu fi tilka." Siapa yang mau membanyak ini, yang banyak akan datang. Soe nyang peuleueh lazat ka keuleueh, brat syiddah, hana le, ka hana brat syiddah. Jadi, kiban geutanyoe supaya phui watèe maté, bèk that mangat bak tapajoh bu peue. Bèk mangat, bèk that mangat bak pajoh bu peue cit. Lagèe nyan beutabeue watèe beualang, maksud bu bèk troh teuk tamah dari teumajoh. Ya. Keempat, tu hai tam tasawuf. Hana soe yue pih. Ya, bèk tam tasawuf nyoe, supaya mak cilaka teuh. Ya. Kampung. Hai ka? Ih, kalau dalam ku. Ya. Ya, peue peugah dalam kalon na, lazat yang dirindu oleh manusia, digalak oleh nafsu, dituntut oleh hawa nafsu. Ha, watèe lheueh tapajoh meukeundaki kepada, ban berlebih-lebihan pada jiwa dan kreueh até, dan beunyinak dengan lazat dunia sehingga menjinak-jinak ia. Ya, dan, ya, ban peukheun, dan dibenci maté meurumpok ngon Allah Taala, umi lôn bèk maté lé kheun pajoh. Karena talah daripada nyang dan meujinyak lé payah lagèe aneuk miet talah bak mom. Peuleubut tueng tuha ai bi mom, meunan jih tanyoe. Ya, nyak jih nyoe pajoh mangat, pajoh lé singoh bèk lé mangat. Ya, beuna sigoe teupeu. Ya. Ka binan. Allah. Hana empat geutanyoe dari tabaca kitab nyoe. Ka inan. Nyang keuseumbilan, nuqsanu tsawab fil uquba. Apa? Nuqsanu tsawab fil uquba. Artinya, dit pahala dalam akhé. Ha, meunyoe lé makan. Qala Ta'ala, berkata Allah Ta'ala, "Adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna adzabal hauni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairil haqqi wa bima kuntum tafsuqun." Ha, kan nyan? Pun kheun Allah Ta'ala, "Kamu hilangkan akan kebaikan kamu dalam hidup kamu di dunia." Nyang di dunia gadoh ka boh kebaikan tuah. Dan kamu bernikmat-nikmat dengannya dunia. Gadoh istamta'tum, bersedap-sedap dunia. Ingat tengok, maka satu hari dibalaskan akan kamu akan azab yang paling hina. Dan apa saja yang adalah kamu bertakabur dalam dunia, dalam bumi, bighairi haqqin, dan tidak sebenarnya. Dan sebab barang adalah kamu berbuat fasik. Nyang lam dunia ikah gadoh ka boh. Ya, kebaikan-kebaikan kamu akhirat ka boh mandum lam dunia. Ya, dan lam dunia gadoh kamu sedap-sedap, kamu senang-senang. Ka kalon teungoh uroe akhirat geubalah dengan azab nyang paling hina. Meunyoe meunan, bèk taseunang tu. Cuma biasa. Bèk tapabéh rén lam dunia nyoe untuk bersenang-senang. Ya. Untuk bermangat-mangat. Karena meunyoe brat that taböh keuseunangan, brat that tameuseunang-seunang, sama geutanyoe deungon ka taböh keubahagiaan di akhirat. Nyan lagèe nyan geupeugah Teungku. Nah, nyang penting keu ka keu rezeki pane Teungku. Nyan ada keu rezeki karena nanggroe geutanyoe nyang asli adalah akhirat. Akhirat nyang nanggroe geutanyoe. Hubbul watan minal iman secara makna luas. Cinta kepada rakyat sebahagian iman. Toh taneuk ié geutanyoe syurga. Persiapan keudéh syurga. Nyoe adalah salah satu daripada iman. Ya, nyang kampung. Keu donya inoe. Ma po cit karena ka murée tanyoe ka hai tapisah lé, kan? Ya, oleh karena itu, fa innahu biqadri ma ta'khudhu minal ladzati dunya, yanqusu minal ladzatil akhir, maka sesungguhnya hal wa syan dengan kadar barang yang kamu ambil dari kelazatan dunia akan kurang dari kelazatan akhir. Ya, nyan iya dah. Dak teukeudi na tapajoh bu bèk that mangat. Mangat geuban, biasa-biasa mantong bèk. Umi gata mangat ureueng nyoe. Ya, bèk hana. Ya, kan? Walihadzal makna kalian. Dan karena ini maknalah sesungguhnya Allah Ta'ala lamma arada dunya ala sayyidina, ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam qala lahu, "La anqusuka min akhiratika syai'a." Khassahu bidzalika fadalla ala anna li ghairi an-nuqsan illa tafaddalallahu alaika bidzalika. Ya. Dan karena inilah, karena ini makna bahwasanya Allah Ta'ala manakala mendatang ianya Allah akan dunia ateueh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkata Allah bagi Nabi. Ha, kaya watèe neupeudatangkan ateueh neuba dunia kepada Nabi, oka gata Muhammad, nyoe dunia. Pulang bak gata, nyoe ngunci dunia, nyoe gudang dunia, kiban bak gata. Ya, qala, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé Allah Ta'ala bagi nyan Nabi, neukheun lé bagi nyan Nabi. Peue neukheun lé Allah Ta'ala bagi Nabi, "La anqusuka, hana lôn peukurang akan gata ya Muhammad daripada akhirat gata satu cok ju." Empat. I Nabi han geujak donya nyang pakon, takot kureueng wakhi. Tapi untuk Nabi lé istimewa, paket istimewa. Peue neukheun lé Allah Ta'ala bagi Nabi, "La anqusuka min akhiratika syai." Ha, tidak aku kurang akanmu ya Muhammad dari akhirat kamu nanti sesuatu sedikit pun tidak aku kurang. Ya, bèk ya tacok dunia. Khassahu bidzalika, menentu ya Allah Ta'ala akan Nabi dengan demikian. Fadalla, maka itu nyoe ateueh basuh beri lainnya Nabi itu ada kekurangan. Meunyoe keu Nabi geukureueng, meunyoe geubi lazat dunia geukureueng lazat akhé. Tapi meunyoe keu Nabi, han, walaupun Nabi, walaupun geubi keulazatan Nabi dunia, han geukureueng akhirat. Tapi meunyoe selain Nabi, apa? Ha? Meunyoe brat that seunang dunia, maka kureueng akhirat. Kecuali ayyatafaddala, bahwa geuanugerah oleh Allah di gata dunia. Kecuali geubi keudroe anugerah Allah. Tapi meureuh janji kiban, meunyoe brat seunang dunia, ha, nyak nyoe dunia, bèk that seunang teungku. Susah cit. Karena na mantong dunia daniah, hina, jelek. Kalau mau hebat, akhirat. Nyang beumangat dai, akhirat lé syeuruga. Lam donya cit lagèe nyoe. Ya, idong hana meunan cit tanyoe. Ya, ban peukheun ta udép. Susah cit. Udép donya susah. Na mantong donya. Lam penjara pane mangat tu. Ha, maka bèk tadambakan singai donya. Teukeudi miseue na seunang sidroe-droe, nyan kon seunang, na keuneuk susah. Ha, kampung. Kampung, maka watèe nyan siap kita menerima apa yang ada. Keempat, kampung. Ha, kampung nang. Keempat, ha, siap kita menerima apa yang ada. Karena meunyoe peureulèe mangat ho. Akhirat, lam kubu teuh nyang taéh trép. Soe trép taéh lam keuleumbu lam kubu. Leubeh trép taéh lam kubu, si beungat kiban cara. Beukheun lé malaikat, "Nam, nauma arus, teungeut, éh lagèe éh linto barô." Jadi peunoh deungon nikmat. Ha, peue éh linto barô, i rumoh peugah tu, tu peugah kai peugah. Ha, tapi éh lam kubu, pane peugah-peugah uroe kiamat keudeh peugah. Ha, pajan taéh mangat lam kubu. Meunyoe teukeudi taéh lam donya hana mangat. Jadi segala yang hana-hana mangat menjadi modal bagi yang mangat. Jadi tapeugah nyan, hana mangat jeuet keu pangkai mangat, apakah itu? Nyoe keuh. Hana mangat lam donya menjadi suatu mangat di akhir, pada akhirat, mulai taéh lam uruek sampai geubangkit troh lam syuruga. Nyang keumbong, tamita seunang donya ina, pane dah. Ya, nyoe tanyoe seunang gob, i gob leubeh susah bak tanyoe. Nah, inuhat dengan di pok-pok barang ke awak terminal, tanyoe teungoh taduek droe, kan seunang tanyoe nunggu. Ha? Ha, i gob teungoh jak bantu ulèe, pusing-pusing kiban kanang keudroe nyoe. Nah, itu lagi sot keudroe. Seunang tanyoe mandum. Ha, jadi oleh karena demikian, bèk tamita seunang that-that karena kureueng u akhirat. Kamu enang. Ya. Ha. Walaqad ruwiya anna Khalid bin Walid adhafa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wa hayya lahu ta'aman. Ya. Nyan kalon, sungguh diriwayatkan bahwa Khalid bin Walid geuidhafah, geupeuidhafah, geupeujamé ianya Khalid akan Umar. Bak rumoh Khalid Walid terus Sayyidina, geupeujamé terus Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, wa hayyaha, geuhidang ya Khalid bagi Sayyidina Umar akan maka, hai Amirul Mukminin. Sahabat Nabi nomor 2, ka troh bak rumoh sahabat Khalid bin Walid. Ya, kan? Geuhidang treuk makanan. Ya, geuhidang makanan. Keusoe kepada Sayyidina Umar. Ya, kapan? Kapan? Ha. Faqala Umar, "Hadza lana. Fama lil fuqara'il muhajirin ladzina matu wa lam yasma'u min khubzin sya'ir." Qala lah Khalid, "Lahum al-jannah." Geukheun lé Umar, "Hadza lana." Ini adalah bagi kita. Makanan ini bagi kita. Nyoe kiban makanan mewah bagi tanyoe. Maka manakah bagi ureuëng fakir muhajirin alladzi yang dah maté mereka, dah hana pernah troe mereka itu daripada ruti syair. Kiban nasib ureuëng fakir-fakir nyang ka muhajirin nyang ka meuninggal. Hantom pernah troe gobnyan daripada ban roti syair. Qala Khalid, hana payah, lahum jannah, awaknyan pajoh syeuruga keudeh. Awaknyan deh lahum, seb lam syeuruga keudeh pajoh. Wah, baroe. Meunan janji Rasulullah. Bèk sampai tanyoe teuingat kiban awaknyoe syeuruga jih. Tanyoe teungoh lom maté jih. Laju nyoe ilèe. Ha, keempat. Kawan, geukheun lé Khalid, "Lahum al-jannah ya Amirul Mukminin." Bagi mereka itu syurga, wahai Amirul Mukminin. Ha, kheun Umar, "Laqad fazu bil jannah." Sungguh kemenangan mereka dengan syurga. "Wa kana dzalika hasuna minad dunya. Faqad banu minna yauman mubina baunan mubina." Nyan. Geukheun lé Umar, meunyoe lagèe nyan di awaknyan karena deuk sinoe lam donya, keudeh mendapat pahala syuruga. Mai tanyoe lagèe nyoe, la in fazu, demi jika kemenangan mereka itu dengan syurga. Nyan, bibit awaknyan menang dengan, wa kana hadza, dan adalah ini, ha, dan adalah ini makanan, itu bahagian kita daripada dunia, maka sungguh bedalah kita. Banu minna, maka sungguh bedalah kita perbedaan yang paling jauh. Nyoe berarti beda that lah geutanyoe ngon awaknyan. Awaknyan ipat lam syurga, geutanyoe nyoe makanan teuh. Kawan, menandakan karena modal mereka muhajirin itu karena hantom troe sinoe lam dunia kadu berjuang mendapat makanan di syurga. Teuma geutanyoe nyoe lam kana, beda that lah geutanyoe ngon ureueng nyan. Itu makanan dunia lebih pada tu. Dia awaknyan apa tu tu. Keempat, hai ka? Ha. Wa ruwiya an Umar radhiyallahu an. Kalon. Dan riwayatkan bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu an atisya yauman, dahaga Sayyidina Umar pada satu hari. Fada'a bima'in, maka memanggil ia, menyeru ia dengan air. Hai ka ba ie keunoe dua neuk, hai ka tagrah lôn. Fa'atahu rajulun, nyan, idawatan fiha ma'un nubidha fi tamar. Nyan, ka göt lom. Ya, maka, apa? Maka diberikan akannya Sayyidina Umar oleh rajulun. Nyan, ka nyan akan idawah. Berarti idawah. Arti idawah, makna jih alat tempat bersuci. Nyan, padanya itu ada air, wa nubadin, dan juga nubidha yang dicampakkan dalam air akan boh tamar. Maka jadilah air itu sudah manis. Nah, jadi kabi ie dua neuk geulakée, maka lé ureueng nyan kana Sayyidina Umar, terus ijok jeuet lam saboh peue, dalam boh peue, tempat bersuci, tawan ba adak sawoe kum lah. Nyan, lam kum ataupun lam glah atau lam cek, lam peue kheun. Tempat bersuci, ya, tempat, lagée ciriek lah. Dalam ie nyan na ie, na ie leupie. Ha, kon ie mantong, ilawok dengan boh kurma, maka ie nyoe ka mamèh. Ha. Jadi, Geulakée ié kabi ya dua neuk that grah. Nah, iba saboh makum, apa tu saboh peue nyan, peue nyan ikeu nyan. Glok, ha, glok saboh mitarah tempat-tempat bersuci, yakni tempat yang bersuci nyan, glah ataupun nyan, oh, keu gayung. Ha, yang dalam gayung nyan ié dan dicampur dengan ié kurma. Ya, kan? Ya, falamma qarabha, maka manakala menghampiri ia akannya, mitarah akannya pun idawah oleh Umar, min fihi, daripada mulutnya, batée geupeutoe lé Umar daripada babah nyan, wajadal ma baridan hulwan. Geudapat lé Saidina Umar akan ié leupie dingin lam kol lagée ka hulwan lagi mameh. Fa amsaka, meunahan ia. Wah, hai punya, apa kau peugah nyan? Lôn lakée ié ka, ié éh kabi mameh lom. Ya. Ka nyan, hai Saidina Umar teukeujot geu, "Itiok, oh, terima kasih. Lôn lakée ié ka jok ié éh keu talagak." Ha, nyoe keuh Saidina Umar ka teukeujot. Geulakée ié, ka iboh ié, ié éh, ié leupie lagi mameh. Ya, iboh ramah boh kurma, peue nyang masari kurma. Ka mameh. Maka batée geupeutoe droe ngon babah di Saidina Umar, geurasa treuk ié nyan fa amsaka, meunahan hana jih geujih. Wah, apa kamu ini? Nyan kheun Saidina Umar, hai peue ka peugah nyoe? Faqala rajul, "Wallahi ma alautu halawatan ya Amiral Mukminin." Maka berkata oleh orang laki yang memberi air tadi, karena watée kalon Saidina Umar han geujieb, "Wallahi ma alautu, tidak aku, ma alautuhu, ma qasatu, hana ulôn teugeusé, hana ulôn keuteurlaluan ada ia akan halawah, hana brat mameh ya Amiral Mukminin." Ha, ma alautuhu halawatan, ma tidak aku tegahkan akannya akan halawah, hai Amirul Mukminin. Hana brat mameh, ya, nubeu tagai. Faqala Umar, "Dzalika alladzi mana'ani minhu." Waihak. Maka berkata oleh Saidina Umar, "Dzalika alladzi mana'ani minhu." Ha, maka berkata oleh Saidina Umar, geukheun lé Saidina Umar, ha, "Dzalika, barang nyang aku dapat nyoe mameh nyoe na meukateupue." Ha, nyang meuneugah akan lôn daripada mameh. Nyoe kheueh nyang hai kujieb, nyoe kheueh gara-gara mameh. Deh lôn jieb ié. Tapi karena ka mameh bisa meuneugah akan lôn daripada ié nyoe. Waihak, cilaka gata. Tapi nyoe kon waihak kalimah rahmat, meutuwah gata. Meutuwah gata. "Laula akhiratu la syaraknakum fi aisyikum." Nyan, peue kheun lé Saidina Umar, jikalau tidak adalah akhirat, ya, sungguh kamoe meusyarikat akan kamu pada hidup-hidup kamu. Teukeudi kon na janji-janji u akhirat, lôn saban lé gata jih. Maka na ka na janji akhirat, geujanjikan ureuëng nyang brat susah di donya, brat lazat di donya, kureueng lazat di akhirat. Maka lôn teungoh lôn kureueng lazat di donya, supaya mangat lazat u akhirat. Ha, jadi meunan di Saidina Umar, han geujieb ié nyang dingin lagi mameh. Pakon? Meurasa lazat di donya, kureueng keulazatan di akhirat. Itu nyang meuhai saka nyoe. Ya, geutamah lom. Ha, ya. Ya, meuhai saka sagoe-sagoe nyoe. Ya. Saidina Umar, ié saka, ié leupie lagi mameh, dicampur ngon kurma lom. Han geujieb, pakon? Ih, karena u akhirat. Karena sampai geupeugah, kalau tidak ada akhirat, teukeudi kon na geujanji lé akhirat, ka kheueh meusyarikat lôn gata sama-sama udeb, sama-sama tapajoh meh. Cuma karena u akhirat laén, pajoh gata meutamah meh lôn han. Pakon? Kureueng akhirat teungoh. Karena barangkasoe nyang lazat di donya, brat lazat di donya, akan kureueng lazat di akhé. Meunan droe, baru muphom teuh. Nyak jeuet, baik mameh-mameh. Ya, lagée teupeugét teh. Jajah im tajib, mameh keudeh nyan kampungan keuh. Ureuëng gampông, gampông, mah hana meuleukiet keudeh, hana mangat, ha. Itu ka hana bameh beujeureueng, apa kheun, bèk mameh that lah, bèk kumat sidom desya, lagèe-lagèe biasa mantong. Nyan keuh dan ada peugöt nyan lam buka puasa keudroe. Mak biasa meulatih geutanyoe, nyoe lom jeuet peugöt ié. Ci peugöt ié beumangat jih. Nyoe hana ladôm, biasa. Nyan berarti hana cakap lom geutanyoe. Hai kon hana göt, göt, tapi hana göt oleh rasa supaya bèk lazat, man lazat di akhirat nyan beutôi. Nyang göt lagèe nyan. Nyak yuk. Inoe kon nyan tapeugah untuk meulatih ilèe batèe ka jeuet, tapeugah hana göt. Ha, nyoe rupa göt ju hana göt. Keempat, muphom tanyoe. Hanya karena pesantren nyoe tempat latihan mandiri. Ha, beujeuet tanyoe tapeugöt ie, beujeuet rasa mampu. Ha, beujeuet ini, beujeuet itu. Mana keu pesantren? Ha, dayah. Maka ureueng beukah dayah nyoe serba bisa, dumpeue jeuet geuh. Ha, dak batani, leubeh jeuet geuh. Meukat pih jeuet meunan meukat. Serba bisa geutanyoe. Karena pakon? Karena udép lam donya nyoe kon saboh corak, bisa kita mengadaptasi dengan kehidupan. Mudah-mudahan jeuet keu mazra'atul akhirah. Nyang meunan. Bèk sampai tanyoe leukang donya ngon akhirat. Bèk, meunyoe ureueng nyang ka muphom, donya mazra'atul akhirah. Bukan donya adalah tempat tamattu', tempat bersenang-senang dengan melupai akhirah. Bukan, donya mazra'atul akhirah. Siapa yazra', yahsud. Siapa yang nanam akan panen. Ma lam yazra', lam yahsud. Hana tanam, hana panen. Hana si tanyoe lam donya, hana tapula, takeumeukôh, takoh, tagob. Wakil hana tagob, takeumeukôh. Soe-soe nyang pula nyan koh. Ya, hana pula, hana koh. Makanya itu donya nyoe jeuet keu mazra'ah. Keempat, beda dengan ureueng jahé. Donya nyoe tempat bersenang-senang. Ya, makanya segala kebutuhan-kebutuhan akhirat tapersiapkan di donya. Boh inong boh agam. Dan bèk nyoe tertipèe karena nyoe muda, hana maté teuh. Ya, karena nyoe muda, bayang maté, nyang maté nyoe pane ureueng ngon geutanyoe, pajan nyang keuheundak lé Allah. Ya, keempat, nyang ke-10, lheueh makan, kalon, al-habsu wal hisab wal laum wat ta'yir fi tarkil adab fi akhdil fudul wa talfi syahwat. Nyan, nyang ke-10, akibat daripada banyak makan, peue? Habsu, geutheun geutanyoe. Ya, geutheun nyan. Wal hisab geupareksa, geucerca, ta'yir geumalèe. Fi tarkil adab, pada tatinggai adab, fi akhdil fudul, pada mengambil yang lebih-lebih dan menuntut syahwat keinginan. Geutanyoe Teungku, na hisab. Ha, mubalak lôn meuwai donya mantong lalu lintah na ipeuriksa, wai moto-moto droe urusan kah periksa. Ji tugaih droe. Dia peugah, ya, tiep-tiep ban tiep periksa lé polisi lôn moto-moto droe, pak dumpeue-dumpeue droe urusan droe. Ha, nyan keuh ka kacau ngon ji punjak urusan droe jak keudeh. Nyan sen-sen tugaih benda di dunia dihisab, akhirat hisab cit. Ha, apabila lé makan, geutheun geutanyoe lé, bèk lé lewat. Kalon lé, pakon lé keutak beujubu. Ya, nyang burok, pane burok ka takalumbi, meunyoe kubi huköm pun keuneuk muet. Deuh Tuhan jih, han deuh geutanyoe. Wal hisab geupeuriksa, dum na baju. Pernah geutheun, pak baju, dum na baju. Walau mu geucerca, wa ta'yir peumalèe, pat, pada tinggai adab, pada tinggai adab. Ya, ma pati adab, ma yuhmadu, sesuatu yang terpuji. Boh tindakan, boh perbuatan pada akhir, pada akhdil fudul. Kafé kuf pada mahluk. Tinggai gob keudepu. Ya, wa talbi syahwat. Aduh, ka tuntut yang diingini lé nafsu. Kafé arah jaroe keudeh. Nyoe seungeung keu lom. Cok lom. Ya, cok keudepu lom, keudepu kali ka cok keudepu ka sikét ka jeuet, ka dua krek keudepu. Periksa niku, ya, bèk nyoe lam sah. Luput periksa. Bèk niku geutanyoe hamba Allah. Geutanyoe hamba Allah, geubi rezeki, geubi ini, geubi itu. Wajar geupareksa. Mantap peugah keudroe teuh. Peugah keudroe teuh, droe peugah keudroe. Donya droe bèk donya Allah. Nyoe donya Allah teuatô teuh, piôh-piôh keudeh. Fa innad dunya halalun hisabun. Maka bahwa dunia itu halaluha, yang haleue hisab, wa haramuha iqab. Pajoh tahaleue geuperkirakan geuperiksa. Tapi hareuem, ti hana periksa langsung lam nuraka. Wa zinatuha ila tabab. Dan hiasannya dunia langsung menuju kepada khusranun halak, rugi dan binasa. Belum doang. Ha, pulom, dunya halaluha hisabun. Dalam donya nyang haleue-haleue mandum geupeukira, geuhisab, geupeuriksa. Ya, karena la tazalu qadama abdin. Watée nyoe uroe akhirat, han meuisi tapak kaki, meunyoe gohlom geupeursoalkan bak umu, bak hareuta, bak agama, bak ileumèe, pakacok bak hareuta, pakacok haba. Ya. Pakon? Karena nyoe hamba, Teungku. Hamba mesti patéh peue nyang geuatô lé nyang peugöt geutanyoe, yaitu Allah. Ya, nyan ena tunduk lagèe nyan mantong até geutanyoe keutergantungan kepada Allah, nyan saboh syukur, nyan salah saboh daripada hidayah. Tapi meunyoe geutanyoe hana geugambar, hana terasa geutanyoe hamba, na nyang laén nyang maha kuasa. Meucina mantong Medan watée tabloe alat wallet ikheun. Bagaimana toke ini? Ada jaminan nanti masuk wallet? Itu, Pak, tergantung pada Yang Maha Kuasa. Nyan Cina nyan. Ya, dia tabloe saban apa ke peue ngon ban cara wallet nyan, ban peue kudeh na, tabloe uroe nyan na. Ya, peue, pita kah? 5 juta tabloe. Ya, dan yang begini, ini sudah ada jaminan, oke, bisa masuk wallet. Itu terserah kepada belaga itu pun. Itu pun je. Dub jan dia ban peukheun, ban ti belaganya itu pun kan. Ya, Yang Maha Kuasa, trok bak nyoe ka tuwoe. Ya, trok bak nyoe ka tuwoe. Mandum pun berarti apa namanya? Nyang hai tapike mandum na Yang Maha Kuasa, hana jamin jih. Ada jaminan toke itu termasuk yang tergantung pada Yang Maha Kuasa, Pak. Ha, berarti na laén jih. Ha, kon meusén jih dalam wallet. Tho Yang Maha Kuasa. Nyan dub sangkilat Teungku jiteupeue. Nyoe nyang dayah hana jiteupeue. Ipike donya droe, janjalan ngon droe, pajoh pulang ngon droe. Sang-sang hana hubungan lé ngon Allah. Nyang gampông nyang keujeuet hidayah nyoe, kon teuntée Teungku. Kadang-kadang hidayah neubi lé Allah kepada soe-soe nyang neukheun keundak. Na goe nyan. Nyan na lam YouTube nyan ka puta. Watée dialog antara soe, bak Said na lôn yue anda. Mungkin bak droe na meudong. Dialog antara sidroe ibu tua yang tidak beragama nyang 30 dan geuhafai kitab, ubena kitab Quran, ubena hadis geuhafai nyang geukheun seulanggang troh inoe hana beragama lom. Hana hidayah, saya belum ada hidayah dari Yang Maha Kuasa. Makanya, rupanya hafai 30 juz, hafai hadis nyoe kan menentukan dia seorang yang beri petunjuk. Makanya, kadang-kadang neubri petunjuk lé Allah soe-soe nyang neukheun. Ya. Jadi, nyang peureulée peugah, bék tapike nyan ka carông that-that sang-sang ka na petunjuk, gohlom teuntée Teungku. Nah, nyang keujeuet nyang sabe talakée. Nyoe siuroe seumalam padub watée taseumayang? 17 rakaat. Tatamah lom 17 rakaat treuk beuna 34 rakaat. 34 rakaat siuroe seumalam Teungku 34 goe talakée peutunyok bak Allah. Ihdinas siratal, hana meutinggai biasa tam dhalin gitu. Ya, nyan bab haba. Nah, 37 goe deungon takheun ihdinas siratal meusigoe hana tateupeue. Nah, kan ya? Iban 30, padub goe takheun? 30, sikureueng-kureueng 17 rakaat. Kena tabaca Fatihah. Tapi bak Fatihah nyoe kon kunci keberhasilan kita kan. Ihdinas, talakée hidayah, nampingan. Nah, ini tinggal, hom kata dia nanti rata tengok, dhalin lebih-lebih, kalau dia masuk Allah, Allah Akbar. Padahai jih bak tempat-tempat nyang mustajabah, bak tempat-tempat nyang penting adalah hana taistihadar. Makanya, watée tabaca Fatihah, walaupun barang sibuk geuh, baca beugöt. Supaya beuikhlas itu ibadah, salah satu daripada syarat geuteurimong ibadah. Keempat, nah, nyoe kadang-kadang seumayang tarawih nyoe meukania mantong. Bék, cuba bacut-bacut tapeurbaiki. Ka inan. Fahadhihi jumlatun, ini saboh jumlah nyang 10. Wa fi ihdaha kifayatun liman nadhara li nafsih. Maka sabit pada satu-satunya itu ka meumada bagi siman nyang dipeurhati ia bagi dirinya. Nyoe saboh mantong ka sép, ma polong ka 10 boh peugah. Ma meuhai pati dan 20 boh geusot ni. Fa alaika ayyuhal mujtahid. Maka ateueh gata, wahai mujtahid, bil ihtiyat, dengan ketelitian yang balek, yang sangat, fil quti, pada makanan, likai la taqa fi haram, supaya bék jatuh gata dalam haram atau syubhah, maka meulazimakan gata oleh azab. Keuneuk saban geutanyoe. Ureueng pajoh kaméng ngon ureueng pajoh bui meusaban treuk. Di ureueng ka leupah nyan, ka poh pajoh, irok bui, irok wajah. Oh, meurok sie, leumo, ma pakon, deuh that pajoh. Saban. Irok wajah ku tamong lam neuraka, bui ku pajoh, bigoi beuta. Ka peue? Hai irok leumo, ma pakon, deuh that ku pajoh. Ya? Ya, kaban bèk leubeh nyoe. Meurumpok ngon Cina, meurumpok ngon Batak. Saban lam neuraka. Padahai ada beurapa? Iwa ida. Irok pajoh bui. Ika apa pajoh? Irok leumo, ma pakon? Ya, peugah pajoh. Oh, apa haba? Anda peugah, na peugah. Mata hana tak peduli, bocok tu. Man na beda, si pajoh bui keukai lam neuraka. Maidong sana tinggai nyoe teubiet dari syurga. Apa tu dah? Karena pajoh leumo dekat. Ha, anda ambil ujian. Ya, kapan? Bi kiban cara bèk sapa ngon Batak pajoh bui? Ha? Bèk le. Bèk le, Pak. Pajoh. Pajoh macam dah. Ya, kapan? Hai kang. Rupanya pajoh dumpeue jeuet asai bèk le. Ya. Ya. Bèk le. Maka sikrek tempe ka jeuet nyang teupeujeuet. Ha, nyoe hana, mana geurop keumai. Beugeurop. Ka, au subah ka. Summa bil iktisar, kemudian dengan menyimpan minal halali ala ma yakunu uddatun, ha, ala ibadatillah. Fala taqu fi syarrin fatabqa fil habsi, wallahu waliyut taufiq. Nyan. Dan kemudian dengan iktisar, menyimpan daripada yang halal atas barang yang ada, ya, sebagai persiapan ibadat. Pajoh ju untuk sekedar bisa ibadat. Fala taqau. Jadi, ngeuhaleue cok ju, beu udah ét kepentingan ibadat. Bèk leubeh nunggu. Biasa. Fala taqau fi syarrin, maka jangan sampai jatuh dalam kejahatan. Nyoe jatuh kana fatabqa fil habsi, maka tinggallah kamu nanti dihabas kamu, ditahan di pos. Bak pos pemeriksaan teungoh geuteun. Ya, rokman, pakon lé tak baju, toyu. Ya, anda keupeue mana? Ka, pike banyak geutanyoe, ka geuteun teungoh ureueng keunan geuhabas geuteun. Han biasa lewat. Walaupun lewat dudoe, tapi ka lheueh leubeh roh teuh. Ya. Ya. Wallahu alam bis. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsani hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda, ya Hannan, ya Mannan, ya Salam. Salimna min afati min adzabil akhirah. Salimna min afati min adzabil akhirah. Salimna min afati min adzabil akhirah. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajian.